Se restableció. A ver, a ver. Kay publicidadmi yaykuramun hinaptinmi. Ahí está, se ha restablecido. Mis disculpas. Ya Facebookpiqa ña ahora sí nuevamente, ya. Ya, mil disculpas para todos los oyentes. Cortacoron de un momento a otro. Publicidadmi lluqsiramurqa hinaptinmi chay publicidadta apagachaykurqani, hinaptin llapantañataq apagakurqa. Son fallas técnicas, mil disculpas. Entonces nichkanchik rikaw. Chay examen Serunmanta rimaspa riki. El mismo, ¿no? A ver, vamos a volver a reactivar. Pampachaykullaychik cortakaykamun, bueno, fallas técnicas makin pantaron riki. Publicidad lluqsimusqanpi, publicidad lluqsimuchkantaq kunan hora. Entonces nichkarqanchik chay examen Serunmanta rimaspa, manan, mana, solamente isqunchalla, 30 más de universidadkunamanta participaykunku. Hasta ex ministro de Salud munanchu chaytaqa. Hinatinqa paykuna yachankuchik imayna munasqankuta porque riqsinku wawqillaykuna. Ah, Colegio Médicos del Perú mana munanchu, yachankuchik imaynanpi, kaynanpi. Chayna pasakuchkan. A ver, chayñataq, a ver, kayta karunchaykusunchik. Ah, kaytaña riki ñawinchasunchik, a ver. Fideos, ma wawqillaykuna pallaykuna, mamallay, mama, ñuqanchik fideoskuna mikuchkanchik sapa punchaw, aw. Arroz fideos, warmakuna chayllawan wiñaq kakuchkanku. Hace 8 minutos, este es otro ya. Mamallay, mama, cortakuspa huktañam transmitikamuchkasqa, pampachaykullaychik. A ver, vamos a reestructurar esto. Son fallas técnicas makin pantasqa, huk lawpiña hallakuykusqa. Ahorita vamos a actualizar. Suyachaykullaychik, actualizaykusqa kayta hinaspanchik riki kaqlla siguisunchik. Bien, ya vamos a actualizar la página, pampachaykunachu lluqsirun riki publicidad kasunpi rikaw. Bien, entonces nichkarqanchik examen Serum nisqanta mana ministro de Educación aceptanchu, manataqmi ex ministro mana kuna actual, ex ministro de Salud mana aceptanchu nichkarqanchik, chaynataq riki kaychan kutichaykusunchik ya. Hinaspataq ni ex imaninku mana colegio médicos, colegio médicos mana aceptanchu, ni universidadkunapas aceptanchu, lisqunchalla ruraykullasqaku examen Serum nisqanta kay domingo punchawta kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamangapas ruraykachisqama. Chaynataq riki kay fideos, fideosmanta rimachkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna, kay fideos riki mana allin mikuy, incluso veneno nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki kay fideosta hurquchkanku supermercados nisqanmanta. Imaynanpi, imaynanpi, a ver chayta riki yachasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Astawan mana kay Perú suyupichu, sino kayqa pasakuchkan Argentina lawpi, pero fideosqa maypi chaypipas chayllachika. A ver, qhawachaykusunchik ima nichkanta. Administración Nacional de Medicamentos y Alimentos, Tecnología Médica, AMAT, ANMAT, chayna riki Argentinap kan. Y chaynintakama riki nin ari kay mercadokunapis, kay hatun supermercado nisqankunapis rantikusqaku fideosta wawqillaykuna pallaykuna. Fideosta. Hinatinsi riki nin chay fideos secos de harina de arroz con morón, chaynampi chaqrusqa kachkan rika, moronniyuq, arrozniyuq, chay fideos. Ya, chay libre de gluten nisparaq, pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna, en realidad chay moronqa riki gluten sapam. Imataq chay gluten? Manachu chay tantata chapuruptinchik yaqa chiklina wiñarin? Anchaymi chay gluten. A ver, masata, a ver, mayllaruy makikiwan, mayllaruy. Chay manata tanta ruwanayki chay masachataya. Mayllacharuy, hinaptinmi quedarunqa makikipi yaqa chicle hina. Chay almidonnin lluqsirunqa hinaptin anchaypam sutin gluten. Ya. Hinaptin kay arroz, principalmente kay morón, morón nin, porque arroz con morón nichkan morón ninantaqa riki. Chay morrón ima chay morrón paykuna, pero ñuqa morrón nispa nichkani chay cebada rikaw. Entonces chaymanta rurasqa kachkan, chaypis glutensapa kakuchkan, mana riki en realidad cero glutenchu rikaw. Entonces chaysi chay glutensapa kaspan ariki unquchinman runakunata, chaynata nichkan riki hinaspa niykurunku ingredientes no declarados en su etiqueta nispa rikaw, chaynata nichkan. Es alergénico, ima ninan chay alergia nisqan o siqsipakuyta riki hapirusunki rikaw. O mayqintapas, porque achka clase siqsipakuy, wakinmi alergia nispaqa chay siqsipakuyta ninku, wakinñataqmi chay a veces samatyachkaspayki manaña samatyayta atinkiñachu, otaq riki mikurunki hinaspaqa o imas kachusunki hinaptinchik alérgico kanki chay productoman hinaspaqa punkipakuyta qallaykunki, chay kimsam hapikun rikaw, o bien siqsipakuy, o bien punkipakuy, o bien riki chay paro respiratorio nisqan, cardíaco respiratorio nisqan riki. Chaywanqa wañunkum, pero alérgicokunalla ñuqaqa manam nishu alérgicochu kani, ari siempre alergiaqa rikunan tiempoqa kay mana allin mikuykuna mikusqanchikrayku. Chaynaqa nichkan riki celíaco, enfermedad celíaco kan riki huk unquy, chayniyuqkunaqa manas mikunanchu kay fideos de gluten nisqantaqa wawqillaykuna pallaykuna. En realidad mana fideos de gluten ninchu, sino huk productokuna normal kanan riki fideosqa imachamanta chay normal ruwanankumanta rikaw. Sémola duro, hay fideos de sémola duro, wakinñataqmi de trigo duro, chaykuna rikaw. Tinkay hukninqa kachkasqa arrozniyuq chay morrón nisqanniyuq rikaw. Entonces chaysi peligroso wawqillaykuna, peligroso. Chayta nichkanku riki retiraykuchunku mercadomanta. Kunas actualmente kachkan mercado, pero acá 2024, 2025 wata vencimientoyuqraq rikaw. Chaykunata qhawarinanchik siempre kay Perú suyupipas chayna mikuykunataqa mana mikunanchikchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna riki chaynallataq universidades dejarán de funcionar, mamallay mama kay universidadkuna riki manaña funcionakullanqañachu kay Perú suyunchikpi porque SUNEDU riki mana autorizanchu chay calidad educativa nisqanta mana cumplisqankurayku. Ay, chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna kay watakamallaña kay universidadkuna riki funcionaykullanqa. Nichkan riki mana licenciamientota chaskinchu. Mayqa universidadkuna, Universidad San Andrés, Universidad Privada Telesub, Universidad Particular de Chiclayo, Universidad Latinoamericana CIMA, Universidad José Carlos Mariátegui, Universidad Andina Néstor Cáceres Velázquez. Haykam kachkan suqta universidad wawqillaykuna pallaykuna suqta universidad kunan wata punkunta wichqaykullanqa chaypi chay universidadkunapi estudiaq warmakunaqa wakinchiki universidadkuna hukaq universidad chay SUNEDUpi autorizasqa universidadkunaman trasladakuykunqa, pero mana llapanchu, wakin. Ni 50% niswanpas, sino un 10% chayna, porque wakin universidad wichqasqakunawan chaynallam pasarqa. Ya, entonces wakinñataq riki hawapi callepi prácticamente. Yanqa tiemputa perderqaku chaypi estudiaspa, wakiq tukupaykuqllaña, wakiq mana. Qallaykuq chay qallaykuqkuna, chay tukupaqkuna riki, chay tukupaqkunaqa tukupachaykunankus, último añopi kaqkunaqa. Pero chay qallaykuqkunaqa manaña wawqillaykuna pallaykuna chaypi nichkan riki, waranqantin, waranqantin jovenkunas chaypi estudiallanku, porque hayka waranqaya sapa universidadpi rikaw. Chay alas peruanasllapiraq kakurqa yaqa 100.000, 80.000 estudiantes, Chaypi wichqakururqamiki, kunanqa wichqakuchkan Telesub achka achka estudianteyuqkuna. Universidad Latinoamericana CIMA nisqanpas wawqillaykuna pallaykuna chayqa institutollam karqa hinaspa universidadman tikrakurusqa igualito Telesub institutollam karqa universidadman tikrakurun rikaw. Hinaspañataq mana cumplinchu chay calidad educativa nisqanta. Allinmi chaykuna, chay calidad educativa imapaq, chaynapi warmakuna riki chaypi allin estudiaspanku allin profesional lluqsinankupaq, kunanqa mana chaykuna kaptin riki rasyakuna profesionalkunapas lluqsillarqaku. Chaynaqa Superintendencia Nacional de Educación Superior Universitaria ma riqsisqa riki como SUNEDU niykuchkan kay universidadkunam wichqakunan kunan wata nispa riki wawqichallay panichallay. Entonces chaypi warmakuna imayna qiparullanqa rikaw mana estudion tukusqa karunqaku wakiqkuna y prácticamente lo más importante mana chaychu sino yanqa chaypi chay tiempo perdiy rikaw hayka watata estudiakun iskay kimsa wata wakiqa wakiqa chayllaraq wakiqa iskay kimsa wata wakiqa ya tukuqllaña yanqapaq chay inversión wawqichallay panichallay mari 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 kay programallanchikpi a ver kay noticia internacional nisqanta rika hasta rimachaykusunchik Brasil wakman rillasunchik wawqillaykuna pallaykuna chay Brasilpi riki manaña funcionanñachu chay red X nisqan chay ex Twitter tu es ex pajarito azul chayta riki wawqillaykuna pallaykuna kay narikaw Poder Judicial de Brasil niykurun manan kay red X nisqanqa cumplinchu yanqa llullakunata publicanku y chay llullakunatapas mana corregiykunkuchu nispa kikin chay Elon Musk riki aw chayman yaykurullan imaynanpi porque aunque payqa rantirurqa chay red Twitter nisqanta se convirtieron tikraron Xman riki aw mastaqa riki chay Mark Zuckerberg Facebook chaymi kunankamapas riki publicacionninchikkunataqa mana paykunapa hina kaptinqa borrachkanku riki aw. Bueno, chaynapas pasarunmanchik wakiq redeskunatapas ya ejemplopaq ejemplopaq riki wawqillaykuna pallaykuna entonces wak Brasilpi manaña funcionanñachu kay sábado punchawmanta Corte Suprema Brasil chaynanpata niykusqan rayku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa imaynanpitaq manaña yayku facillam chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna llave chaynami kan hinaspa riki kay yaykunqa kayqa manam kayqa kay llaqtapaq kayqa wak llaqtapaq chaynakuna kanmi paginakuna wawqillaykuna pallaykuna yaykunapaq. Entonces facilla chaykuna rurayqa incluso computadoraykipipas celularniykipipis internet warmakuna ama yaykunanpaq bloqueaykuwaqmi bloqueo nisqanta rurawaq riki kaytaqa qawanman kaytaqa mana kaytaqa uyarinman kaytaqa mana computadorapipas igualito colegiokunapipas igualito pueden bloquear desbloquear mayqin yaykunapaq incluso este gobierno regional gobiernos locales chaykunapipas warmakunaqa manañapas llamkachkankuñachu chatiyayllapiñapas kakuchkan Free Fire pukllayllapiñapas bloqueaykunku ya mamañam kayta qawankiñachu amaña kayman yaykunkichu kayman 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 nispa. Desde chayqa puntamanta desde kay internet paqarisqanmantam kan chay programakuna wawqillaykuna pallaykuna es facilito facilito chayqa. Bien, más rimari wawqi challay pani challay los waykis en la sombra mamallay mayma waykikuna wayki pikunam waykis en la sombra tayta Nicanor Boluarte rikaw Nicanor Boluarte pay paypa llapa chay parlaq masinkunatamiki waykis en la sombra nispa riki sutinchaykullanku rikaw tayta Oscurimaman tupaykachispanku rikaw. Entonces waykis en la sombra wawqillaykuna pallaykuna chaypi kaq riki testigo niykurun tayta Juan José Santibáñez paymi riki chinkachi chinkachiy chay celularniykita señor testigo claro chay testigota rikaw ninman kasqa hinatinsi pay mana chinkachisqachu más bien celularninta entregaykurqa riki fiscaliaman fiscalia chayta yacharuspan chay grabacionkunata yacharuspan astawanña acusaykullachkan kay Nicanor Boluarteta kay mama Dina Dina Boluartepa waykinta aunque mana waykin sino turin aw pero waykikuna sutinchanku riki mama Boluartepunimiki qichwata yachachkaspapas wayki nirun riki aw ya riki chayna apodonin chayna quedaron riki chayna sutinchasqaña. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kachkan hinaptinqa ya Nicanor Boluarte kaywanqa astawanña riki chay audio kachkan y chay audiowanqa wichikuykun ya uchku wasipi tiyakunqa nichkanmiki uchku wasipis Nicanor Boluarte tiyachinqaku ojalay ojalay ya aunque kay gobierno riki maqtachata mama Boluarte riki tukuyta rurachkan ama turichallan uchku wasipi tiyarunanpaq pero kay mama Boluartepas hatariykunqam kay gobiernota tukuruspaqa wawqillaykuna pallaykuna hinaptin chaykuna yachakurunqa hinaptinqa mama kay pinchkarqa mama Susel Paredes kay kay uranpichu chuyaykuchkarani mama Susel Paredes que personalmente mañaykullanqa imata kachun vacancia nispa pero manaya kay congresoqa manam chay vacancia rurayta munachkanchu pero mana chayllachu mana chayllachu chaymanta rimarispaqa wawqillaykuna pallaykuna ima nichkantaq ima nichkantaq fiscal de la nación niykuruniki Wilfredo Oscurimaqa Entregarqapunim chay relojkunata, chaynataq chay joyería, brazalete, aretes, chaykunata entregarqanpuni chay Rolextaqa entregarqapuni imapaq? Anchaynintakama riki kay presupuestota mama Boluarte huchaykunanpaq, o sea chay chayna riki chay llamkay riki cariñanki riki cariñaptiki riki facilta riki cariñawachkanmi huchaykusaq payqa mana cariñawanchu mana. Chay riki hasta kay protestaqkunatapas riki kay tayta Oscar Rimaq qipanchaq riki cariñaypi no, el pueblo quiere obras, kayqa Rolex challay, obrata quwayqa, qullqita quwayqa. Chay protestaqkunataq no preocupes chaytaq ñuqa amachaykamusaq ratuchallam chaytaqa wañuchaykachimusaq chay protestaqkunataq chinkarunqa ratuchallam. Aynasma protestaqkunap contranpi rimakacharqa waykaytapas wayki llaqta qipanchasqanrayku y chay regalokuna qusqanrayku ya fiscalía niykurunña entregarqapunim. Chay entregaykuspam qullqita chaskirqa chay obrankunapaq. Y chayqa chiqap wawqillaykunapaq mana kaytaqa negaswanchu. Manam chaytaqa negaswanchu. Pero manam kay waykillachu chay ruraq kachkan. Chaywantaqmi ñuqa tumpa piñasqa hina kachkani riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay justiciam solamente kay waykillamanta riki cariñakurun hinaspa maqtachata tiquykullachkanku astawan kay gobiernoman hap'ipakuykusqanrayku. Yaqa llapan desde puntam, no sé hayka watamanta yaqamun, desde puntamantan chay padrinazgo nisqan kan wawqillaykuna pallaykuna. Chayta rurarqa seguramente kay tayta mejor ama sutinta rimasunchik, pasaq gobernadorkuna rikaw. Pasaq alcaldekunapas, chayqa yachasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, mana sutinta rimaspalla. Mana kay Ayacuchollapi sino a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna, ministro tiyapayana, puñupayana, punchun regalana, regalo regalana. Pero diferencia wakiq gobernador regionalkuna mana Rolexkunatachu regalan. Un punchito, un sombrerito, una artesanía, chayta apaqku rikaw kay Huamangamanta. Un obelisquito, un chay retablito, chaychakunata chayqa riki mana ni waranqamanpas chayanchu rikaw retablos haykata cuestachkan. Alli allin chay hatun retablokunaña hasta 300, 400, chay uchuychakunaq menosllami kachkan. Chay hatun retablochakunaña rikaw. Pero un Rolex cuánto haykapa chaninmi kasqa Rolex? 20,000 dólares, dólares nim chayqa ni soles nimpipaschu. Gobernador regionalkunaqa mana chay Rolexkunataqa regalanchu waykinaqa rikaw. Sino as qullqipa chaninkunallata rikaw. Pero kay tayta gobernadorqa manamiki chay Rolextaqa regalasqa dinallamanchu rikaw. Paymanqa astawan riki relojninta, hayka relojta regalasqapas, brazaletinkunata, aretinkunata. Tayta waykiqa riki pachaykarachisqa alli allintami kaw chay joyería nisqanwan mama Boluarteta rikaw, pero mana payllamanchu chay hay cusqueño gobernadormanpas huchaykusqa, ay cusqueño masillay, gobernador masillay, jalamakiachkanki, allin llaqtay gobernanaykipaq kay Rolex. ¿Qué tal? Juninmanpas, ahí está tu Rolexito, pues amigo Junín. Ichachum kay mama Boluarte paypapas payman regalachaykuya Rolex chaykita icha pusu puchu pusuchkanki ama contranchikpi kananpaq nispachu. Tato Rolexito a nombre mío, a nombre de mama Boluarte. Ama chay llaqtaman sayapakuychu, gobiernoman sayapakusunchik, obrachata quwananchik nispachu engañarqapas. Imaynaya kanmanchik, kanmanchik. Así que fiscal de la Nación, Juan Carlos Villena, actual fiscal de la Nación, ninriki, gobernador Oscorima, qamqa qurqankim chay relojkunata, Rolexkunata, chay joyeriakunata, nispa rikaw. Y chiqap chiqapta mistirimaypi kaynata nichkan ya. Tal como es literal. Con respecto a los Rolex, las conclusiones es que la presidenta recibió esos Rolex, esas joyas, a cambio de otorgar privilegios y beneficiar al gobernador de Ayacucho. Chayna kachkan, siminwan puni rimasqan. Entonces ya, pay tayta wayki y mama Dina, picha huchaykichik riki chaqaya haypasqaña karun rikaw. Aunque nichkanchik manam payllachu ruran, pero a diferencia wakiq gobernadores baratupa chanillanta rikaw regalachaqku rikaw un ponchito, un ponchito cuánto cuesta? Un ponchito paqchino ya. 200, 300 soles chaynallamiki. Ni 400 karuchu. Manamiki waranqamanpas haypanchu. Aw. Pero un Rolexazo, a ver, ima gobernadorta Rolexkunata regalan gobiernoman. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna, mari mari, ima nintaq kay mama ministra de vivienda? Mama ministra de vivienda nichkan, arrepentidos, señores ladrones, arrepentikunaykichikpaq orakuykusunchik. Qamkunapas llaqta runa orakuychik, ama autoridadnikichik suwakunanpaq. Amén. Perdonando a taytanchik perdonaykuwachun kay rimasqaymanta. Chaynatan nin kay mana mama ministra. Ah, no protesten, oren para que no roben autoridades. Ama protestataqa, pero orakuychik. Ima niwataq qam wawqillaykuna pallaykuna kaymanta? Sea que kaypi niwachkanchik lliw religionman tikrakuychik hinaspa orakuychik ama gobiernoykichik suwakunanpaq. Manam chay Bibliapiqa chaynanpatachu nin, sino arrepentidos ari chaytaq ninma, ama suwakuy, ama huchapakuy, ama mana allinkunaman wichiy. Chay kachun ninma niytaqa. Bueno, no sé si kay mama Jana Pérez de Cuellar. Simplemente kaypi nichkan chaynanpataña qiwichaykusunchik ama protestanankupaq nispachik imaynanpi chayta rimanpas. No, hay que rezar para que no roben nispa niykaran. Rezachakusunchik lliw rezakusunchik. Hay que ser todos católicos, católicos rezakunqa. Orakunkuqa riki wakin religionkunapi. Para que sus autoridades sean para que las autoridades no sean tentados a robar. ¿Ah? ¿Qué tal lado? ¿Qué tal chaykunaman chayachkanchik kay gobiernopi? Bien, más rimari más rimari apurawllam rimachkanchik porque achka willakuykuna kasqanrayku mana tukusunchu rikaw. Achka kachka iskay punchaw mana rimaykamusqanrayku. Un poquito vamos a hablar de Maduro, Maduromanta rimachaykusunchik puquy puquy chay rikaw, chay ninam Maduro, pero en realidad presidente venezolano Nicolás Maduro rikaw. Dictador ninchikmi kaypiqa siempre es un dictador, sí, pues, porque llumpaytañam quedaron rikaw. Ah, porque allin qhari kaspaqa riki ya, chay dejachaykunmanña gobiernota hinaspa ya hukña yaykuchaykuchun rikaw. Pay mana kachariyta munanchu chay gobiernota rikaw. Hinaspa akllaykachikun rikaw, chay aklaykachikusqanta, aunque ganaron o mana ganaron chiqapwanpas, pero chay oposición Estados Unidos y wakiqkuna nichkan, incluso Perú, gobierno de Perú ima nichkanmi, ah, kay Nicolás Maduro ganaron fraudewanmi nispa. Fraudewan ganaron. Imayna chay fraudewan, o sea, chay votokunata falsificaron pay ganananpaq, hinatin chay voto punchaw, o sea, chay domingota, chay 28 de julio chay elección karqa rikaw. Hackerkunas peleakusqaku internetllanta rikaw, chay hackers tanto estadounidenses, los anónimos hackers chinos. Hukninraq, hukninraq, hukninraq votota paykunañam votos votarakuqa, manaña en realidad llaqtaq votara. Llaqtapa votasqanqa mana cuentasqaña karqa. Hackerkuna riki chay intervenisqa chay voto electrónico nisqanta, mana ñuqanchik hinachu, ñuqanchik yachasqanchik hina papelchapi marcanchik, chay papelchata yupanku, hinaspa chay sumanku, chay sumaspanku chayta riki paymi ganaron, paymi ganaron ninku. Kay voto electrónicopiqa manaña, electrónicopiqa manaña. Chaypiqa simplemente rispayki ñupuykunki fotollantaña, hinaspayki votayku, sí, ni nada más. Iskay, huk ñupuchaykunki uyachan, chaypi kachkan pikunam pikunam richkan candidato, chay uyachan ñupuykunki o sutichan ñupuykunki. Ya votasqaña rikuy. Ari votachkankichu paypaq? Ari ni chay huk huk votonchatawan, ari manam chaylla kachkan. Tin chayta ñupuchaykunki, ya está, marcarunkiña voto, manaña kanñachu huk registro. Chay votasqay chaynata chay maquinapi ruraykunki hinaspayki lluqsikurunki hinatinqa qamlla yachanki pipaq maypaq votasqanta. Ni mesapi tiyaqkunapas yachanchu. Mientras kay voto kay tradicional nisqan tradicional ninchik hina kay votananchik chaypiqa riki aunque qam mana yachanchu qam piman mayman votasqaykita pero chaypiqa yachanku chay votokunata yupaspa riki ay kay votokunapi paypaqmi riki masta votaykusqaku paypaq menosllata paypaq mana voton kasqachu nispa yupanku. Pero chay papelpiqa qawankiraq riki pero kay voto electrónico nisqanpiqa manaña chay maquinapa hususqayki chay válido. Chay máquina ninqa paymi ganaron, ya, maquinaña prácticamente deciden pim ganasqan, pim perdisqan, chaymi chay voto electrónico, chaypis kay Perú suyupi ñam qallakuykunqaña wawqillaykuna panillaykuna. Wasillaykimantaña, celularllaykimantañam incluso votanki, manañam asuykunkiñachu. Votaqa namanqa chay mesa sufragio nisqanmanqa. Por ejemplo, kay Huamangapi kan cooperativa San Cristóbal Huamanga. Ya bueno, chaypi kan par de solecitos. Ya chaypi. Ñuqaqa kay pasaq eleccionpi votarqani celularllantaña. Mayqinpas votanki, akllaykunki, ya paypaqmi, hasta ya, ñupuchaykunki, ya constanciaykita imprimikuyki, hasta ya. Entonces, chay maquinallani nisunki piman mayman votasqatapas chay mesapi tiyaqkunaman. Kan ya mesapi controlaq, kan ya personero, kan ya presidente de mesa, personeronkunapas kan ya paykunaqa chay cédula pim ya rin votaq chay firmachiyllapiña manaña yupankuñachu votokunataqa. Votación tukurun, votonta ñupuykunku, ya, kikichallanña automáticamente paymi ganaron. Entonces chaysi chay hackerkuna chay maquinaman yaykusqa hinaspa chay votokunata chay manipulación nisqanta rurasqaku. Pero imanintaq los anónimos, kay tayta Nicolás Maduro ama ganananpaqmi ñuqanchik cuidarqanchik nispa. Pero en realidadqa chaytachu rurarqaku imaynay, porque ñuqa sospechachkani de que kay oposición ganananpaq paykuna chay votokunata allicharqaku. Y Chinamanta hackeamuchkan y anónimoskuna y wakin hackerkuna hackeachkan, hackeanakuspanku ima chay hackeay, hackeayqa riki yaykuymi riki chay maquinaman yaykurunki riki. Hukniyata musyarami hinaspa wischurusunki, hukniyata hinaspa allichachkan votokunata favorniykipi allichachkanki, huknin kaqlla yaykuramun wischurusunki, chayna maquinallapi entre máquina karullamanta riki. Chaypi tukuy punchaw chisyakurqaku hinaptin riki chaypi chay anónimos wakiqkuna riki seguramente allicharqaku chay maquinakunata chay oposición 60% wan ganananpaq riki. Pero mana lograrunkuchu, mana atirunkuchu porque hacker chinokunapas allin hackerkuna kachkan. Chay riki Maduroman yanapaspan riki mana dejarqakuchu. Hinaptin riki kaqaya ganaron oposicionmi un 80% nispa huk iskay tupaq wakiq mana tupanchu hinaspa chayta publicaramunku riki. Mientras Maduroñataq riki, claro, hackerpi yanapasqanchu, si chiqap votochu imaynaya, pero ganarurqa riki chay maquinakunapiqa. Chayta mana aceptanchu, fraudewanmi ganaron, mana fraudeyta atispaña tikraykunku, fraudewanmi ganaron nispa. En realidadqa oposicionqa ganayta munarqa fraudewan, fraudem chiqap chay ganay munaqa karqa a través, ima nisqami, chay oposicionmi a través de fraudeqa ganayta munarqa. A través de fraude ganaruspaqa ahí está, ganaronchik limpiamente nispa ninanku karqa riki. Porque kachkan ya oposición, sí, según kay reportasqanku hina, casi el 50, casi la mitad venezolanokuna, jovenkuna riki engañaskarunku, ya puniqikuna riki, kayna wakna Maduro, kayna wakna es un dictador, aquello, nispa riki rikcharachin llapa runata, tiene que ya casi la mitad riki, mana la mitad, sino casi la mitad Maduro contranpi chayqa chayna. Ñuqa chaynamanta qhawarichkani riki, porque kay Perupipas kaqaya, huklawkunapipas kakuchkanku llapa venezolanokuna riki, con Maduro contranpi. Mientras Maduro, según qawanchik chaynakunata, llapa chay mitingkuna chaykunata, tiene más de 50%. Pues chaynatam nin riki, más de 50%, llaqtanchikkunapipas más de 50% por un, más 50% más uno. Chaymi gananqa, chaymi chay democracia, ya, chayna kachkan riki. Es como aquí en Perú, kay Perupipas, a ver. Castillo hayka votowantaq ganaron y Keikopaq hayka votontaq karqa Limapi, Limapi qhawaspanchik. Limapiqa aslla voton karqa Castillopaq, mas maypim ganaron provinciakunapi riki, y Limapiqa Keiko ganarqa, hina chayta qhawaspan riki, imaynamá Punopiqa, Vinchospiqa ni chulla votoypas kanchu, kanman huk challapas iskay challas votoy, kay Limapi kaq ganasqaywanqa ganaruymanmi karqa riki a un 50, 60% nispa, chaymiki fraude, fraude, fraude nispa riki. Kunankamapas keikistakuna, fujimoristakuna riki rimapakuchkanku riki. Igualito pues Venezuela también, igualito maypipas chaypis wawqillaykuna pallaykuna, según algunas zonas Chaypi riki ganarqa chay oposición, wakin zonapi ganarqa riki Maduro. Chayna kachkan wawqillaykuna. Entonces, mana chaynachu kay willakuy, astawanqa Navidad riki kay 1 de octubretaña qallakuykunqa Venezuelapiqa. ¿Qué tal Maduro? Ya Navidad yachasqanchik hina riki kay 1 de enero, no, no, 25 de diciembre ñuqaqa año nuevo yaykuchkasqani. 25 de diciembre kaw, pero acá Venezuelapiqa Navidad kanqa 1 de octubrepis wawqillaykuna pallaykuna, así que los venezolanokuna festejanqaku 1 de octubrepi Navidadta, ichum 25 piraq kaqlla festejayta munanqaku, iskay kutita festejakunqaku. ¿Qué tal Maduro wawqillaykuna pallaykuna? Kay Maduro lokuyarunchu icha chaynachu? Claro, kay 25 de diciembreta ñuqanchik lliw tanto católico llapa cristianokuna festejanchik Navidadta rika, pero cristianokullapimiki. Chay religión musulmankuna mana Navidad festejanchu. Chay religión hindú, religión budista ima religionkuna kakunpas mundopi chaytaqa mana riqsinchik ñuqanchikkunaqa, si ñuqapas uyarispalla yachani. Claro, internetpi leyispalla o librokunapi leyispalla chay huk religionkuna kasqanta, pero kay ñuqanchik lawpiqa puro cristianomiki, aw. Aunque Pachamama serviqkunapas siempre ka un poquito de cristiandad chay españolkunapa hawanchikman churasqankurayku rika, entonces 25 de diciembre ñuqanchik creenchik chaypi puni Señor Jesucristo nacikusqanta, por ejemplo, judiokunaqa manam 25 de diciembrepichu festejanku Navidadtaqa, ya, huk fechapim paykuna festejanku. Porque a pesar que judiomanta chay Bibliakuna chayamuwanchik ñuqanchikman, pero kaytaqa riki Romapi chay tayta papamiki decretaykurqa, ya, Navidad ya kachun 25 de diciembre nispa rika. Atinmi chaymanta apanchik ñuqanchikkuna chaypi festejanchik riki. Mientras Maduroñataq maymantay hurquramun imawanña chay sustentakuy nispa nichkan riki, ya, Navidad kanqa 1 de octubre kaypiqa nispañataq. Chayna kachik wawqillaykuna, hinaptin festejakunqakuchu paykuna kay 1 de octubreta Navidadta rikaw. Huk law llaqtakunapiqa huk fechakunapim Navidadpas, huk fechakunapi Año Nuevos, por ejemplo, Chinapi manam napichu, manam kay Año Nuevopas manam 1 de noviembre, por ejemplo, Año Nuevo andino ñuqanchikpaqqa riki napim, juniopim, ya. Chinokunapañataq riki, no haykapim, enero, pero más mana 1 de eneropichu, sino más waklawchapiñam chay Año Nuevo festejanku paykunaqa, son fechas, así que kay mama Boluartepas munaspaqa ya ñuqanchikqa ya Maduropa contraspanchik ñuqanchik mejor 28 juliopiña Navidadta uraña festejakusunchik junto con fiestas patrias niykuptinqa, así pues, ¿no? Así que católicokuna ya evangelicokuna maqtatañachiki akanayachik Maduropaqqa rikaw. Chay cristianokunata vengaspachus kayta rurachik, pero Maduro wawqillaykuna paykuna sapa mensajenpiq riman Jesusmanta. Nama Estados Unidosmanta chay wakiqkunanta rimaspaqa nin paykunaqa son satánicos, son kayna wakna. Pero chayqa chiqap wawqillaykuna paykuna, porque chay élite nisqanqa satánico wawqillaykuna chiqaptapunim chayqa. Ñuqa nini mana Maduroman sayapakuspayku, sino chay willakuykunapi tarinchik chaykunata. Librokunapi, qillqachkach internetpi kachkan kunanqa internetllapiñamiki imapas rikaw, librokunatapas copiarunku internetllamanña. Y sí, élite satánico, chayqa chiqap chayqa rimani no sé ima, por ejemplo, Agenda 2030 chaymanta rimani, eso es internet chay kachkan publicasqa, eso es satánico, wawqillaykuna, es anticristiano. Ya, más rimari, más rimari de Maduro, Estados Unidos nichkan riki, como Nicolás Maduro ganaronña. Sancionaykusun funcionarionkunata por fraude electoral. Incluso kay Venezuelamanta chay juezkuna escapakunku Argentinaman, Argentinapi chay juezkuna huñunakuyuq ninña. Sentenciamos cadena perpetua tayta Madurota. Argentinapiqa sentenciaronku hinaptin así ima Argentinapi sentenciarutika, a ver. A ver, llaqtanpitaq ya riki kutispanku chay watuchachimuchunku, ima huklaw karullamanta alabakunku chay llapa juezkunapas nispa ñuqa nini riki wawqillaykuna. Porque seguro qamkuna redes socialespi ñawinchankichik chay chaychapi hinaptinqa ya jueces determinan Maduro sea ima nichkarqam chay publicasqakuna. Chay Maduro kachun detenisqa, claro. Maduro sea detenido, chaynankuna publicasqa kachkan rikaw. Juezkunam nikun, jueces argentinos chaynata niykurun. Tribunal Supremo Tribunal Supremo venezolano chayna ni, pero en realidad Argentinapi yachaq tribunalkuna, porque chay Argentinaman escapakurqaku rikaw Nicolás Maduromanta ayqispanku. Y ima funcionñama chayqa, o sea paqchapi, un ejemplo nomás, paqchinukuna piñakunkichikchu, paqchapi funcionanman riki juez de paz, juez de paz riki qaryaramunmanku Argentina, Argentina nichkani paqchamanta riki yachakunman Limallapiña, juez de paz. Limallamantaña nimunman riki, kay este alcalde centro pobladoqa denunciasqa kachun nispa waklamantan denunciamunman riki, aunque juez de pazkunapa nanqa trabajonqa mana chay denunciay, sino jueces letrados paykunapa riki. Pero tupachiypiqa chayna ninan hinaya chaynata rurachkanku riki, pima kasurunqa. Acaso paychu kaqa kaypi hukña juez de pazninchik kachkan chayqa ripukuspanmi ayqikun hinaptinqa o ayqikuspa ripukun o imaynata niswanchik. Ripukunmiki chayqa manañam kay llaqtanchikpi nispa ima trabajotaña chayqa ruwanchik, burlañam chayqa niswanchik, es igualito. Parece trabalengua kay willakuykuna, pero chaynama, chaynata wawqillaykuna pallaykuna incendios forestales mamallay mam chay incendios forestmanta rimaspanchik ya kay hamuq programakunapi rimarisunchik. Kay Huamangapas ya qusnipa chawpillanpiñam kakuchkan altomanta, wak apachitakunamanta, kay vinchus qasallamanta qhawaris, chay vinchus qasallamanta qhawarimusunchik. Llapallan kay valles, tanto Ayacucho, Huanta, hasta kay vinchus, lliwcham chay tutay, tutayllaña qusnipa chawpillanpiña yachakuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna, imaynanpi yunka law puklawkunapi riki llumpay nina rawray y chay qusnillaña hunta kaykaramun, altomanta bajamun hinaptinqa yaqa tutay tutaymi yaqa paraynaraq puy manañam urqutapas rikunkillachu. Kay Andes lawpiqa riki wawqillaykuna pallaykuna urqu puntanmanta urqu puntankamamiki chuyay chuyaycha hawana kunanqa manam hawakunchu urqukuna. Kay Huamanga llaqtapas hawakunchuqaya acercamunqa acercamun hinaptinñam según yaykumusqaykim hina hawachakun alto urqumantaqa rikumunkichuqaya tutay tutaymi nispa qhawarimuspaqa ninki imataq wak parachkanchu imaynataq icha puyuchu huntarun nispa riki hasta paramunankaman chayna kan mas paraykamunqa hinaptinqa chayqa riki parawan kuskanchakuruspa allpa ukuman yaykurunqa riki chay qusniychakunaqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Incendios forestales kakuchkan wawqillaykuna kay distrito Ninabamba nisqanpipas chay comunidad Aquilla nisqanpi karunña incendios forestales wa Cuscolapipas Yunkalawpipas chaypi wakpis kakuchkan incendios forestales natinña kay alto lawkunamanñataq qispimuspa kay urqunchikkunata llaqtanchikkunata lliw qusnipa chawpillanpiña churaykullawanchik wawqillaykuna pallaykuna chayna kakuchkan. Mapas illaychik, claro, kay hina kay llaqtallapi kaspaqa mana chayta qawanchikchu, pero riruychik ya wak Chiara lawman, Ocros lawman, Ocros lawman, Ocros qariki waklaw qipaña ma nisunchik, claro. Riykuchik kay altollaman rikaw kay Vinchos. Simplemente peaje Socos, peaje Socosllaman qispiruychik chayllamanta qawarimuychik, a ver kay lawta. Ya para no ir tan lejos, ranchallaman chay ruta 15 wan riruychik hinaspaykichik a ver qhawakacharikamuychik. Ni Huanta rikukunchu, nada. Kay law rikukun, ni quinoapas rikukunñachu. Kay Huamanga llaqtapas la mitachallaña rikukun, bajo ay puyupa chawpillanpiñam kakuchkanchik. Y fotokuna kachkan chayta riki ya hamuq programakunapaqña preparaykaramusaq. Ya, más rimari wawqillaykuna panchallaykuna, más rimari Vinchos periki suwakunata hapirullanku wawqillaykuna pallaykuna kimsa suwakunata hayninpa riki wawqillaykuna pallaykuna hayninpa. Chawta rika paykunam riki kasqa kay Yoni RQ 29 años, Pablo AF AQF 26 años y Esteban RQ 23 años paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kay Santa Anamanta suwarumanku karqa moto taxita hinaspa chay moto taximan llapa imachakunatapas churkurunmanku kasqa como frazadas, balón de gas, televisores ima artefactokunatawan chay aparqaku hinaspa riki kay Vinchos lawman ayqillasqaku wawqillaykuna pallaykuna kay Santa Anamanta hasta Vinchos law hinaptinsi riki dueñon qatipasqa y chaypitaq huk sereno, sereno de distrito Vinchos, mana sutinta rimasunchu, pero riqsinchik payta, paypas chay qhipanta riki qatipasqa wawqillaykuna pallaykuna carro particular nisqanwan riki mana carro serenowanchu. Tinsi riki chay qayanakuspa qayanakuspa karullamanta seguramente qatirqaku. Tinqariki kay Sucos lawpiqa mana pipas yanapayta munanmanchu karqa, hinaptinqa ya llaqtaman chayaruspaña soy Sereno Vinchos hamuchkanmi suwa puka motopi chayta hapimuychik, harkamuychik nispa kamaykachiptinsi salla llipi llapa llaqta runa riki wawqillaykuna panillaykuna pawamusqaku warmi qhari hinaspa motota harkarullasqaku, mana sayayta munasqachu motoqa, ayqichaq mana carro hinachu moto mototaqa riki facilta harkarurqaku, hinaptinsi rumikunawan kaspikunawanña chuqaspanku sayarachinmanku kasqa motota, motoq manchakuyllamanta mas chuqamuwaspanchik accidentaruwasun, mejor sayarunchik nispa sayarurqaku, chaypi riki kimsanta chaqnarusqaku wawqillaykuna pallaykuna, chay qhipantañas trancamantapas qatisqaku runakuna, ya chaqnasqamanña chayarunku, hinas chaypi riki chay suwakunata wañuchiyta munasqaku, kañaykuyta munasqaku motontinta, pero a motopas suwasqataq, chay artefactokuna chaypi karqa. Tinriki chayna rimakachachkaptinku chay sereno qispiykamurqa, chulla serenolla ima chulla serenotaqa riki warkurunqakuchik warkurun chullallataqa nispa riki o escaparunqakuchik nispa mana llaqta runa kachariyta munasqachu serenomanqa, astawanqa policía rinankama chayña policiaña rikuqimurqa riki chay serenota riki harkakururqa mana kañaykunankupaqpas miki rikusqallankuta kañaykumanku karqa riki. Estamos motivando a la violencia pampachaypi. Entonces chayna pasakurun wawqillaykuna sereno de la municipalidad de Vinchos y Junta Vecinal comuneros capturan a tres presuntos ladrones. Presuntos, imaynanpi presuntos, si makipi hapichkanku en infraganti ninku riki, en vivo, en directo makinkupi tarinku chay artefactokunata, chay frazadakunata, chay mototapas. Ya, pero presunto más, según leyman hina riki, son presuntos. Entonces, cuerpo sereno municipal distrital nispa publicaykaramunku riki. Pero manam serenochu chaytaqa ruwasqa, astawanqa dueñon qhipanta qatimusqa. Hinaspa hayakustin hayakustin riki, hinaptinsi riki wawqillaykuna llaqta runa sallallinukuna hapirusqaqa, chay hapiruptinkuña serenopas chayamun. Chayna chay asuntoqa. Kaypi kachkan, a ver, kay video chayta seguramente uyarqankichikña, pero igual qhawachaykusunchik riki chay video churamusqankuta, incluso chay suwakunaqa huknin riqsirunmansi kasqa, qamtaqa riqsikinkunan llamkapakuchkanki Vinchospi nispas hasta serenotapas kutiriykullanman kasqa riki wawqillaykuna. Ahí está, vamos a poner audio. A ver un poquito de audio. Ahí está, lavatorio, cajas. Tal vez ese trompeta también este de robado, este moto era, ahí está. Nos quería escapar todavía, pero hemos alcanzado. Muchachos, aquí estamos. Celular grabaspa publicaykaramunku. Ahí está, frazadas, tapasqa kachkan televisor nin, cajas de cerveza, dos cajas de cerveza, tuma tumaykuspa ayqimurqaku riki kusisqa. Aquí hay, mira, señores, aquí han recogido parlantes, televisores. Hatun parlantes kakusapas. Aquí está, señores, cajas de cerveza. Ahí está, ¿dónde están los choros? A ver, vamos a ver los choritos, los chorizos. Wakpi chaqnasqaña kachkanku chamanachapi nin, Está, señores. Chamanachamansi chay arbustito ninchikmi napiq mistichapiqa. Ahí está. Ahí están los choros, chaqnasqa kachkan kimsa. Llaqta runa, hapirusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayna chay willakuyqa, ahí está, llaqta runa, ahí está su foto, ahí está. Kay patrulleropi, ahí está, siqaykachimunku. Tapachanriki pukaniqcham kasqa, moralcham kasqa riki, ahí está. Wawqillaykuna pallaykuna, está bien, ah. Vinchospiqa wawqillaykuna mana iskapanchu ni suwapas, pero kay Huamangapi chay suwamanta rimaspaqa Limapi hinaña suwa mirakurun, asaltachkan runata, llapa nata ima sutin qullqita mañakuchkan, chay extorsionkuna kachkan, hayninpalla camionetatapas qichurun, qichuruspan riki antes qatipaspa tarirunku mulli patapiña. Runakunatapas cuidachkanku chaynaqa llaqtaykipi, punkuykipi, barrioykipi mana riqsisqa runakuna purikachan muyukachan, suwañam chayqa purikachan muyukachan hinaspaqa riqsisqa runa purinqa, bueno, riqsisqaqa riki na purichakunqa riki llaqtapiqa pindallaman mayllamanpas, pero sutilla mana riqsisqa purinqa, cuidado, cuidado wawqillaykuna panillaykuna, quizás cuidasuchkankipas hinaspa ñataq descuidakuykuptiki wasikita yaykuramunqa, carroykipas punkuykipi sayakuchkanpas y carroykitapas siqaykachikunqaku, mana siqaykachikuspapas llantantapas imantapas hurqurukunqaku. Así que cuidado, cuidado wawqillaykuna panillaykuna, kay Santa Anamantapas qipisqaku, Vinchos lawman ayqichisqaku rikaw. Ninku wakinqa Vinchos lawman ayqichirqaku nispa, wakinñataqmi seguramente Vinchosninta riki wak Ica lawman ayqichinmanku karqa nispa, pero hukninsi riki vinchino kanman kasqa, wak compañaqnintinñataqsi posiblemente iqueños kanman kasqa nispataq ninku. Bueno, imaynacha haykayna wawqillaykuna panillaykuna, polician chay qatipaspa riki chaykunata haypanqa rikaw, porque siempre tapunan chay investigación nisqanta riki ruranan, icha kachaykachimunqataqchum chay mana allin juezninchikkuna, fiscalninchikkuna, a veces chaypas pasakuchkantaq ya wawqichallay panichallay. Más rimaririki programallanchikpi, más rimari. Chaynata riki chaynallataq ahí está el otro wayki de Andrés, Andrés Avelino Cáceres, más San Juan Bautista payqa. El otro wayki de San Juan Bautista, nisunchik alcalde, alcalde wayki. Wawqillaykuna panillaykuna, delincuenciata manaña atinñachu imayna sayachiyta kay Huamangapi, kay San Juan, Santa Ana, yaqa llapan barriokunapi mirakuchkan. Hay algunos barrios segurocharaq kachkan wakin barriokunaqa, pero ya mayoría barriokunapis totalmente inseguridad ciudadana kakuchkan wawqillaykuna panillaykuna. Kay Huamangapipis lliwñas mirakurun nichkanku rimaqkuna, carroyuqkunapas, hay que tener cuidado, hay que tener cuidado. Motochayki, carrochayki, punkuykipi sayaqtapas hurqurapusunkimansi, documentokunatapas suwachkanku, imachankunata suwachkanku, así que cocherachaman guardachaykuychik, aunque sea alquilaspapas yanqañataq qhawakachakuruwaq, wasichaykitapas sumaqta waqaychaykuy, llavichankuna, candadochankuna sumaqchata, aunque suwakunaqa candadokunatapas, punkunatapas haytakacharispaman yaykuykarinku. Tutakuna principalmente, tutas total delincuencia, wawqillaykuna, manas purinapaq hinañachu, aunque ñuqaqa purirunañam tutakuna kay pasaq punchawkunapi 8, 9, 10 de la noche chay horakunata purichaykunim, pero cuidachakuspa, cuidachakuspa ya wawqillaykuna panichallaykuna. Mana San Juanllapichu kay seguridadqa, todo Huamanga, San Juan, barrio Santa Ana, no sé, ima barriokunaña kankuqa Huamangapi tanto, tanto mirakurun llaqtakunapas. Carmen Alto, Carmen Altomantapas suwamunku, San Juanmanta suwanku, Carmen Altoman chaypi hapinku, en fin, sapa punchaw kay Huamangapi kachkan kay inseguridad ciudadana wawqillaykuna panillaykuna, llumpaytas mirakurun chay delincuencia. Así que cuidachakusun, cuidachakusun. La única forma, huknin formaqa imayna wawqillaykuna panillaykuna, organizakusunchik ya, organizakusunchik barrio barrio. Chay suwakunata qatikachaykusunchik. Barrio mana organizasqaqa, bueno, hinallachik sufrinqa kay inseguridad ciudadana nisqanta. Así que, señores barrios, juntas vecinales, organizakunaya Vinchospi siempre chay reacción kachkanraq, hapirunku qaya llapa sallinukuna suwata. Allin llaqtanchikkunapi chayna imapas kan hinaptinqa llaqta y todoya hatarispanchik chay suwakunata hapisunchik wawqillaykuna panillaykuna. Chaynapi Vinchos llaqtanchik seguro kananpaq, ari kay hapirusqankuwanqa riki suwachakunas manchakunqa miki, wakpi hapikunkum, amaña risunñachu ninqaku miki. Kay Huamangapiqa mana kanchu, policiakunapas ya suwa allinta suwaykus llapa imatas qhipikuykus pasakuptinña chayamun, chaykamaqa maypiñay suwaq. Y wakiqkunaqa ni recuperankupasñachu imankutas, wakiqkunaqa recuperaykunkuya, como kay suwachikuq chaqay recuperar qhipantas qatinman kasqa chay recuperarun. Mari, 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 denuncia, imataq kayqa. Carlos Álvarez wawqillaykuna panillaykuna chaskiykullan chay extorsión nisqanta, hasta ni paypas escapanchu, a pesar de que es un televisionpi llamkan, televisionpi llamkaspaqa facilta payqa televisionnintakama pitapas maytapas declaraykunman y chaytapas manchakunchu. Televisionpi llamkan, él es un actor, es un ima, comediante actor, mana actorpaschu, sino es un comediante actor, lanzakuchkan presidencia de la Repúblicaman. Paytapas amenazaykunku, hinaspa nichkanku qullqita pagawayku, manachum pagawankiku hinaptinqa imapas haykapas pasarusunkimanmi nispa wawqillaykuna panillaykuna chayta denunciakuchkan. Así que kay extorsión, chay suwanakuy, wanchinakuy, asaltanakuy, kay Perú suyupi llumpayta mirakuchkan wawqillaykuna pallachaykuna llumpayta mirarikuchkan. Kaqay kay pasaq domingo punchawtas temprano riki kay Hotel Marcona nisqanpi tiyachakullachkarqa chaypi samapachakuykullachkarqa qayaykullanku a ver paga tanto señor Álvarez si no ya sabes niykullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari mas rimari ya tukupachaykunanchikpaq wawqillaykuna tukupachaykunanchikpaq kaypi kay maycha punkachik willakuy ah chaytaqa waykimantaqa rimasun chaymantaña ah kaymantapas aja kayllataña tukupachaykunanchikpaq rimachaykusunchik wawqichallay panchallay ima nichkantaq amawtakuna kay Ministerio de Educacionmanta tayta Ministro de Educacionmanta ima nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna a ver kayta cambiachaykusunchik kayta cambiachaykusunchik mana cambiaspalla riki rimakuchkasqanchik entonces pasarunña kaykuna kaykuna bueno está Carlos Álvarez bien entonces kunan riki rimaykusunchik kay Ministerio de Educacionmanta wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacuchopi amawtakunas niykurun tayta Ministro de Educacionta tayta Morgan Quero payri kachkan Ministro de Educación. Tú no eres bienvenido nispa wawqillaykuna pallaykuna kay hatun huñunakuyninkupi chayta riki ñawinchaykusunchik chaywan tukupananchikpaq wawqichallay panichallay a ver imanintaq a ver dónde está audio audiotawan churaykullasunchik kay hatun huñunakuy paykuna tarikullachkanqa ahí está Morgan. Gracias a su liderazgo, hoy el Perú tiene los mejores maestros, mejor pagados en toda América Latina. Estamos en el tercer lugar. Ya, imaninmi kay ministro Morgan wawqillaykuna pallaykuna amawtakunas kay Perú suyunchikpiqa alli allin pagasqa. Ah, estamos en el tercer lugar de amawtas mejor pagados. Chaynata riki nin hatun huñunakuypi kay ministro Morgan, ministro de Educación. Chaynata nichkan ah, kikin siminwan. Chaqa uyariykuchkanchik. Los amautas, gracias al liderazgo de Mama Dina Boluarte y mi persona, son los mejores pagados, o sea, mejor que en tiempo de Castillo. Amautas tienen sueldos millonarios, amautas ya no sufren ya. Ya están bien atendidos. Nichkanmiki, ¿ah? Nichkanmiki. A ver, yapachaykusunchik. Gracias a su decisión, presidenta, gracias a su liderazgo, hoy el Perú tiene los mejores maestros, mejor pagados en toda América Latina. Estamos A ver, mejor pagados que en Latinoamérica. Los amautas. En el tercer lugar. Y eso es algo que tiene que ver con ese reconocimiento, ese amor por los maestros de corazón comprometidos con ustedes, queridos jóvenes. A Norman Quero, nosotros aquí públicamente lo declaramos una persona como no grata. ¿Por qué? Porque es un mentiroso de cabo a rabo. ¿Cómo puede darse el lujo de decir que los docentes del Perú son los terceros a nivel latinoamericano? Es la demagogia pura. ¿Por qué? Porque con eso quiere hacer aparecer de que el Estado y el gobierno de Dina Boluarte está atendiendo las necesidades del pueblo. Es más, todavía nos chantajeó. Y es falso de que el docente peruano está mejor pagado en Latinoamérica. Esa es mentira. Nosotros no estaríamos en la calle en estos momentos si es que realmente se nos pagara lo que se nos debe pagar. Un profesor de educación superior con 40 horas gana menos que un profesor de básica regular con 30 horas. Y si queremos hablar de cifras, los profesores de educación básica regular no superan 2.800 soles. Eso es claro. Podemos demostrarlo inclusive con nuestras boletas. Y yo, por ser persona que pertenece a la 25-30, a la que nos descuentan el 25%, ¿yo cuánto recibo en mi boleta, señores? 2.400 soles. ¿Eso no acaso es humillante? Con 40 horas, inclusive con cargo directivo, esas cosas, ¿cómo podemos soportar? Ya nos llegaron al extremo, al colmo, nos han rebasado la paciencia y por eso estamos aquí en las calles y debemos agradecer a nuestros estudiantes que nos están comprendiendo y a ellos les pedimos de que nos sigan comprendiendo y apoyando. El mensaje que le doy yo a esta señora de una vez que se identifique con el pueblo y que no venga con mentiras y que vaya a cantar sus canciones por ahí, ¿no? El gato ronrón, que le haga el ronrón a ese ministro miserable que nos tiene en las calles. Ese es el maloso que está maltratándonos de esta manera. Muchísimas gracias. ¡Culpa del gobierno! Ahí está movilización de los amautas. Kay ministro Morgan riki chiqapchay, claro, kachkanma amautakuna ganachkanku 3000, 4000, 5000, chay maskunatapas ganachkanku, rikaw. Pero, a ver, un jubilado, hay jubilados ganachkanku, bueno, mana riki mas karuman rispalla hasta haykatam huk jubilado ganasqa, como 4 soles, 4 solesta ganan. Rin sueldon chaskiq chay 4 soleschata, aunque kayqa mana jubiladomanta rimanchik, sino amawtakunamanta, amawta en actividad, pero chay jubiladomanta rimaykusunchik. Ya pasaq killapi chay noticiaqa lluqsimurqaña. 4 soleschata ganan, hinaspansi chay jubilado rin bancoman cobraq. 3 solesta gastan riypi, 3 solesta kutimuypi, mana ni pasajenpaqpas chay jubilación ni haypanchu. 2 solestaraq fracasamun chay 4 solescha cobraq risqanpi. 2 solestaq maymantaña churan, ni jubilación ni pasajepapas haypanchu. Amawtakuna wakiq ganachkanku 100, 120, caso amawtas jubilados, pues, ex amawtas. 120, 150, 400, 800, imapapas haypanchu. Bueno, kay en actividad, sí, pues wawqillaykuna pallaykuna kikin nichkan, ñuqa boletaywan demostraykuchimanmi, 2 800 llatan ganani. Amawtakuna chakrapi llamkaqkuna chay asllata gananku. Y seguramente familiayuqpaqqa chay qullqiqa mana haypanchu wawqillaykuna pallaykuna, haypanchu. Sapaykipaq, claro, pues, soltero kanki o sapaykiña kanki, claro, chay qullqiqa suficiente haypachasunki rikaw. Centavochakuna golosinaykipaq puchuchanqaraq, pero familiayuqpaqqa mana. Llapan amawtamantachu riman icha chay sueldosapa amawtakunamanta, ari kachkantaqmi amawtakuna allin ganaqkuna. Hasta 1800 chaynakunalla ganachkan nichkanmiki. Tinqa chayqa karupi llamkaqkunapaqqa mana haypanchu riki wawqillaykuna, chiqap chayqa. Entonces, chay pasakuchkan wawqichallay panichallay, chayna pasakuchkan, hinatinqa ya ministro Morgan niykurunkuña, tú eres una persona no grata nispa. Y movilización kanqa seguramente a nivel nacional, seguramente wakiqkunapas reaccionayta qallarimunqaku, riki kay gobierno llumpaytaña sarutiakuykum wawqichallay panichallay llapa runata. Lliwchata, lliwchata afectamuchkan sector salud, kunan sector educaciontapas piñarachimunña. Llaqta runataq lliwña qipancharuwanchik, pero nadie está reaccionando. Manchakuchkanchik kay gobiernota rikaw, gobiernoqa astawan munasqanta ruwakuchkanriki kay Fujimoriwan kuskanchakuykuspa. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, ya prácticamente 8 minutitos para las 10 de la noche, chaynaq tukupayninmanña chayaykullasunchik kay programanchikta, paqarinkunaña riki mas willakuykunata qhiperikuykuspa kutikaramullasaq. Ripuchakullani, pasachakullani, ya si rimakuykuylla llapallan kay programay uyariqkunapaq. Qamkunapaq allin tuta kachun, samarisunchik, waqtaparisunchik, paqarinniki mas willakuykunawan kutiriykamullasaq.